Góðan dag ágætu gestir og velkomin á hádegisþing Grænu Orkunnar, Isavia og Verkís orkuskipti á flugvöllum. Það nú þannig að orkuskipti sennilega eitt mest notaða orð íslenskra tungu nú þessar myndir. Enda málefnið afar mikilvægt og aðkallandi í baráttunni við loftslagsvána sem hangir yfir okkur. Orkuskipti samgangna á sjó og landi hafa verið mikið í umræðunni undanförnum misserum. Bæði hvað varðar framboð og búnað. Framboð á búnaði og innviðum. Þar má meðal annars nefna fjölda skráðra fólksbíla sem eru rafknúnir, aukinn fjölda hleðslustöðva allt land og einnig rekstur ferjunnar Herjólfs auk mikillar uppbyggingar og innviðum við hafnir víða landið, þannig að það mikið að gerast á þessum vettvangi. Orkuskipti á flugvöllum hafa hins vegar verið frekar lágstemmd í umræðunni, þrátt fyrir að það eflaust gríðarlega mikið að gerast á bak við tjöldin í þeim efnum. En við erum einmitt komin hérna í dag til að taka upp þessa umræðu orkuskipti á flugvöllum og það þó fyrst og fremst varðandi tæki og tól á flugvellinum sjálfum og þá þjónustu sem að þar veitt, enda mikilvægt málefni, en flugvélakosturinn sjálfur, það efni bara í annan fund hreinlega, að ræða þau mál. En þjónusta á flugvellum og við flugvelli krefst þungra og orkufrekra tækja sem að hinga til hafa verið að mestu rafknúin með jarðefnaeldsneyti og því mikið að tækifærum á þessu sviði og við munum nota næsta klukkutíman til þess að fræðast meira þau mál. Nú ætla ég að kynna fundar þá framsögumenn sem að munu vera með okkur hérna á næstu klukkustund og byrja á erlenda framsögumanninum, and I'm honored to introduce our first speaker, Olav Mosvold Larsen, who is a director for Avinor Carbon Reduction Program in Norway, where he has been working for the last 15 years. Olav is going to talk about zero emission solution at Norwegian airports. And we now change over to Olav, who is talking to us directly via link from Norway. And please go ahead, Olav. Okay, thank you. Thank you so much for having me. I'm in a hotel actually outside Oslo. All the travel restrictions and most of the COVID restrictions was lifted about a week ago. So I think maybe next time we'll meet, I might be able to meet you in person. I would love to go to Iceland again. It's been a while since I was there. I didn't understand all of your introduction, so I'll just start from where I'm at. Let me see if this. Okay, here we go. So for those of you who don't know us as an organization, we are responsible for the 44 state-owned airports in Norway, and we're also the air navigation service provider in Norwegian airspace. So we're a fairly big company, I would say, and we are located all over the country. I don't know if it's even necessary to remind you about this, but we are, as humanity, in a very challenging situation. We have to reduce the carbon emissions, perhaps with as much as 95% over the next 30 years. So that means a total transition from where we're at now to where we have to be in a few decades from now, and that will affect all businesses and all sectors across the globe, including aviation. So you have challenged me to say a little bit about how we are working on these issues in Avinor. And
I think it's important for me to stress that collaboration and cooperation between public and private, between airlines and airports, etc., and aircraft producers, etc., is totally key to solve these issues. The task is so big, so we have to work together to solve it, and we've been doing that for a while in Norway, working with the Norwegian aviation industry, producing reports and outlining what we can do to reduce the emissions. And today I'll mainly talk about what we're doing to reduce emissions at our airports, but I'll also talk a little bit about what we're trying to do as an airport operator and ANSP to reduce emissions from the sector as a whole. So we set out a goal, a fairly ambitious goal, I would say, 2 years back, that our own airport operations should be fossil-free by 2030. And we've been working on these issues for a while, but this was the first time we sort of put this very ambitious goal. So when we look at our emissions today, and I'll get back to these six boxes, the main chunk of our emissions is from the vehicles, and most notably the heavy snow removal machinery that we have at all our airports. We also have quite a lot of emissions from Svalbard, the airport there, and I'll tell you why later on. We're using runway de-icing chemicals that are also emitting CO2 when they are diluted and broken down in the earth. And we do, well, at least we used to do, have quite a lot of business travel, and that will also probably come back. So that's the important part. And we also have still some heating and still some energy use based on fossil fuels. And then it's also the firefighting exercises. I'll get back to all these 6 boxes in more detail now. So first, vehicles is about 45% of our emissions. So what we're saying is that where possible, we will buy zero emission cars. This is a very old car, as you can see, but we started out doing this a while ago. So I think within a few years, almost all our small vehicles and also buses will be electric. We also used to have a hydrogen car, and that might also come back later on. And I think we could also electrify some of these light duty vehicles, some of the small lorries, some of the cars at our airports. The main problem for us, though, is the heavy duty vehicles. And what we're doing now when we are procuring new snow removal equipment, we state in the contract that they will have to be able to use biodiesel. So at least we can use that as an energy carrier. And we also put quite a lot of bias on environment in the evaluation criteria when we're doing procurements. So trying also to push the suppliers and the producers of cars. So that's in terms of procurement. But we're also using these cars, and what we're doing now, because some of these cars we'll have for a long time. So what we're doing now is that we're phasing in quite a lot of biodiesel at our heavy cars. We just entered into a new 5-year supply contract that will enable supply of biodiesel at 30 of our biggest airports. And we're also investing in some new fuel tanks at some airports. In terms of Svalbard, as you know, it's an island pretty far north. And today it's the energy supply there is based on local coal production, actually. There is now diesel generators under consideration, and there might also be some more radical energy solutions coming up later on. But still, this is a fairly big chunk of our emissions. So what we're doing at the moment, we are considering a fairly big biogas heat and power production standalone plant. We have already mounted solar panels and some windmills, etc. But we still need also energy in the dark time of the year. And I think we might be piloting this in 2023. Maybe we'll start next year, but I think 2023
most realistic as it looks now. In terms of runway de-icing chemicals, which is also our responsibility, we know that there are fossil-free formats being developed by some of the producers that will obviously have to fulfill quite a lot of criteria, including reducing carbon emissions. So we have in our procurement and in our contracts a little caveat that says that if fossil-free format will enter the market, we can terminate the contract with the fossil de-icing chemicals. And we're also working with some quite interesting innovation projects to use sensor technology in the runways and taxiways to use less chemicals and still have the same results. So a more sort of science-based approach to applying de-icing chemicals on the runways and taxiways. Business travel is obviously difficult. We know that it's possible to buy sustainable aviation fuels for all the business travel. Our colleagues in Sweden is doing that already. And I think it's also fair to say, maybe I should have mentioned that in the beginning, that Swedavia, the Swedish airport operator, they became fossil-free already last year. So it is possible to achieve this, but they have fewer airports. Maybe so the cost is perhaps a little less, but it's still been a huge investment and very extensive exercise for them. And we also hope that by 2030 there could perhaps be some zero-emission flights, at least domestically in Norway. All airports need some kind of backup power, and this is mainly diesel generators today. So we are considering alternative energy carriers here. Big stationary battery banks, could fuel cells with hydrogen or do the job, or should we use advanced biodiesel in these older diesel generator sets. So looking at the time frame here, in terms of vehicles, the top bars here, we are already using, and we will probably have to use biofuel for at least for a decade or decade and a half. We are electrifying our small cars, and we think that perhaps from around about 2025 and onwards, there might also be zero emission technology available for the heavier vehicles that we're using. And also at Svalbard, I talked about the standalone biogas plant that we will that we have started working on. That might be implemented from 2023-ish. And then hopefully also there will be a totally new source of energy at Svalbard in the future, but that will apply to the whole community up there in Longyearbyen. In terms of mitigating the emissions from our business travel, sustainable aviation fuels is obviously an alternative, and probably what we will have to do by 2030. And we also hope that there will be some electrified flights. And we also hope that by 2025 or somewhere between 2025 and 2030, fossil-free de-icing chemicals will be available in the market. So I guess that sums up sort of the biggest chunks of our emissions and what we're planning to do. We have made some calculations in terms of what this will cost, but that is maybe more guesstimates than estimates. So we're not making this public, but it is not cheap, unfortunately. So we also hope that the cost will come down in the future, which will obviously be of huge help. So I was also challenged to talk a little bit about surface access, how we get to and from the airports, which is also part of the sort of the passenger journey and the emissions from a passenger traveling from his home or his workplace to wherever he or she is going. So what we found that is extremely important, and it's also fairly low cost to implement, is that to provide decent and adequate information at the airports, in the apps, on the websites, whatever, about the alternative means of travel
and getting to and from the airport without using a fossil car. We have a fairly huge share of surface access to Oslo Airport. Before the pandemic, it was more than, I think it was something like 72-73%, maybe more than that. So it's top 5 in the world, I think. Promoting both cars, now both the trains and buses, and to make people go by public transport is obviously helpful. And we have a fairly big share of electric cars in the vehicle fleet in Norway now. So we have for a number of years been developing the charging infrastructure at all the parking lots to our airports. And we're also now expanding on the charging infrastructure for taxis at some of the airports. And I think I should also mention that at some airports in Bergen and Trondheim, for instance, we have put in the contracts with the bus operators that they will have to use biodiesel in their buses. So I'll expand the scope a little bit now, and I mentioned the cooperation we have with the airlines and other people and companies in the aviation industry in Norway. Last year, almost a year ago now, actually, in October last year, we made together committed that Norwegian aviation should be fossil-free by 2050, and by that we mean that it will not be uplifted fossil aviation fuels in Norway after 2050. This is obviously an extremely challenging task, but we see that it's totally necessary that we achieve the Paris goals, and at the same time enables the Norwegian aviation industry to be able to compete in the future. I'll come back very briefly to the technological solutions listed here that are under development. So we definitely think it's possible, but it will indeed be challenging. So we are writing more reports. No, we are writing reports and cooperating with the industry, both in terms of electrification and also with sustainable aviation fuels. There are English versions available of at least the report to the right here, the green one. So if you're interested, I could send that to you later on. The airlines and the aircraft producers are working on more energy efficient aircraft, extremely important, of course. We have for a long time worked on sustainable aviation fuels, and we think that's an important part of our mission actually as an airport operator as well. There will perhaps in a few years be a Europe-wide drop-in mandate for sustainable aviation fuels that could maybe also affect Icelandic airports. But this is, we will be dependent on sustainable aviation fuels for a long time. Given the current technology development, it's fairly unlikely for the time being, at least. And I mean, things could change, but it's fairly unlikely that we will be able to fly on electric or hydrogen planes on intercontinental flights. So we'll be totally dependent on sustainable aviation fuels for a long time. We have also taken quite a bold position, if I may say so, in terms of electrification. I mentioned to you all the airports in Norway. Some of them are very close together as the crow flies. So we think it's definitely a potential for using zero emission technologies to propel some of these small aircraft. And with an electrified aircraft, we mean an aircraft that has one or more electric motors for propulsion in the air, and those electric motors need to get their electricity from somewhere, whether it's from a battery or a fuel cell driven by hydrogen, or if there are hybrid solutions. So we've been working on this since about 2015. We bought our own electric aircraft some years back that unfortunately had a motor failure, so we had to make an emergency landing, but we're having a new one now that will start flying hopefully later this month, or in October. It's still September, so we'll start flying it in October.
Widerøe, one of them, the main regional airline in Norway, is really stepping up here and have entered into a collaboration with Rolls-Royce and Tecnam, and they hope to have an electric aircraft of this sort of size and looks flying passengers by 2026. This is an 8-seat aircraft, so it's fairly small, but it's sort of to gain experience with the new technologies. Here's another example, and there are so many examples out there, but this is also one that's very close to us. It's a Swedish startup called Heart Aerospace developing a 19-seater fully electric aircraft. And the thing is that at least in our country, we have so many airports because of the topography and the geography. So an aircraft, even with a very limited range, could do a decent job in terms of taking passengers to and from hospitals or schools or whatever passengers have to do. So here's an example out of Bodø in the northern part of the country, and there are quite a few examples throughout the country of regions where aircraft with quite a limited range could do a great job as a means of transport. Hydrogen has a huge potential. I remember it was a couple of decades ago that Iceland also had very high ambitions in terms of hydrogen, and we see now that there are massive hydrogen efforts worldwide. A lot of money being put into this. Airbus is one of the companies that's betting on this, and they recommitted to this technology path a couple of weeks ago on the Airbus Innovation Days. So they're putting a lot of development resources into producing or developing quite big, actually, hydrogen-driven aircrafts with a range that makes sense, somewhere between 1,000 and 2,000 nautical miles. And I have a few maps here. So this is about 500 nautical miles from Oslo. And if you look at, so we don't get all the way to Iceland within that, but if we have aircraft with 2,000 nautical miles of range, we will easily reach Iceland and most of all of Europe with that kind of aircraft. And from a Norwegian point of view, 90% of all the emissions from the Norwegian aviation industry is on domestic and European flights. So that could eliminate quite a lot of the emissions from the Norwegian aviation industry. This will also impact the airports. So I'm getting back to the airports in the end. We will need new infrastructure, put new demands on us, but also new opportunities, we think. So this is a very exciting development to monitor. So that was my points, and I think we have time for a few questions also. Thank you very much, Olav. Fantastic presentation and very interesting. We have a lot of opportunities ahead of us in this sense. Now we have decided to open up for questions here for Olav, and Anna Margaret has sent a comment regarding that. There is one question here that has been put up on the chat, so I'm going to read it out loud. Who is paying for the charging stations for battery cars and any battery buses at airport? Who will pay for upgrade of grid connections as necessary? Who will pay for any battery electric aircraft charging infrastructures and grid upgrades necessary? Yeah, so I think I have answers for this. Several questions there. I'll start with the first one, with who has been paying for the charging stations for normal battery cars. So that's basically Avinor who has been paying for that. Some of that is recovered by parking charging for parking, and so that's on land side and also on air side for the handling companies, etc.
For the time being, we are paying for the charging stations, but we will recover some of that cost. Not all of it, but some of it, I think. In terms of battery buses, we have a state entity in Norway called Enova that is sort of a supporting, that has several different support schemes. So for the buses airside at Oslo, we got, I think, 50%. I think the state paid 50%, and then we paid the remaining 50%, something like that. So that was subsidized. We have more electric buses coming up now, and I think for that we had to pay. We did not get any subsidies, but also the batteries. Now the buses are now cheaper. So I think actually the business case was okay. So we decided to go forward with it. In terms of who will have to pay for upgrade of grid connections, that's by law. That's the person or the company that is asking for it that will have to cover the costs. But we know that it will be quite a lot of investments, especially if we have to charge battery electric aircraft. And I'm not sure, it will depend a little bit from airport to airport, but I think we will have to look into some kind of public-private partnership there as well, and that there will be some kind of subsidies actually for these upgrades. Thank you very much for a comprehensive answer. Any other questions or comments? Not so far. I have anyone from the audience here? Oh, I got the telephone call right in the middle of this. If not from in here, I have one. Do you have any incentives for the service providers that have low zero emission plans in their operation? Like, for example, for any of the businesses that are operating on the airports, whether it's an airline or a restaurant or a car hire company or a bus company? Very good questions. So that means like voluntary measures, and if we have incentives for voluntary measures, I don't think so actually. There might be a few, but might be something going on. But we've mainly sort of included environmental and carbon issues in the contracts and in the procurement, competitions. So the different companies, if they want to sell us services, they are also competing on environmental criteria. So I think we've used mainly that sort of approach. But that said, there are some actors and some companies at the airports that do not have a direct contract with us. But I'm not aware if we have any like very physical incentives for them actually. It's been more sort of trying to influence them and sort of guide them a little bit. And some of them are also very progressive themselves, and they don't need any guidance from us. But that varies. So that's a good question. There has been another question here. Do you think EASA regulation will be ready in time for the change needed? That's the $1,000 million question. We know that for these new energy carriers to sort of be implemented, whether it's electrification or hydrogen or whatever, there's a lot of regulations and certifications that will have to be in place, and some of them we perhaps don't even know. So we are working together with the civil aviation authorities in Norway, who again has a contract or an agreement with the EASA. So I hope and think so that the regulations will be in place. I know positively that both Patrick Ky, the general director or whatever is his title of EASA, is personally very much involved in this. But there could be hiccups here, and that's also why it's so important, we think, that we work together as an industry.
to try to solve this challenge together, and also to speed up the innovation process. So it's not like somebody are developing a beautiful new aircraft and then they take it to the market 2 or 3 years from now, and they haven't done all the homework in terms of regulations, whether it be firefighting at the airports, training of the technicians, and whatnot we will experience. So there will be a lot of parallel processes going on here, and quite different, I think, from how this has been done before. Thank you. Any other? There was another question here. What do you think will be the effects of the refuel EU aviation proposal from EU? I think I will answer that in connection with Hrönn's question just above, if you are using SAF for all aircrafts at Oslo Airport. We started out with sort of supplying SAF for all aircrafts in Oslo back in 2016, so that's 5 years ago now. That was a project together with the fuel supplier and the airline, but that has changed now. So now it is actually a demand. It's a drop-in or blend-in mandate. So by law, the fuel suppliers, so it's not Avinor, but the fuel suppliers, 0.5% of all the fuel they're selling each year, they will have to document to the environmental authorities in Norway that it is a SAF. So that is sort of the same approach that's being proposed in the Refuel EU Aviation scheme from EU, that it will be an EU-wide drop-in mandate or blend-in mandate. I think that will have to me now it looks like this will come into effect from 2024 or 2025. We'll see sort of how wide and how big it will be, but it looks like there will be something like that, and I think that will have huge effect also on the production of SAF, because that is one of the problems now. The production is low, the price is high, so that is something about the demand. So trying to sort of fix that market failure, this could be interesting. Thank you. This completes the questions and answering time for Olav. There is a lot of food for thought and positive things that we can take from this into the Icelandic environment. Thank you, Olav, once again for your participation and presentation and answers. We will now proceed with the meeting in Icelandic. Olav will, of course, be. We will gladly have you here and for you to try to understand the old ancient Norwegian language. And I believe that you will be tired in a couple of minutes. But you're welcome to be here with us. And thanks a lot. Thank you so much again for having me, and I hope that next time I'll be able to be with you in person. And please do not hesitate to reach out to me if you have questions. So thank you, and all the best from Oslo. Jæja, þá höldum við áfram fundi og þökkum Olav kærlega fyrir áhugavert erindi. Næsta mælendaskrá Hrönn Ingólfsdóttir, forstöðumaður stefnumótunar og sjálfbærni hjá Isavia. Hún ætlar að fjalla orku og innviði á Keflavíkurflugvelli. Þá ert þú með orðið, Hrönn, gerðu svo vel. Og sést skjárið minn? Skjáriðin sést. Frábært. Herru, Olav náttúrulega var með svo voða fína kynningu og það margt sem svona er líkt með okkur. Ég ætla að fara svona aðeins yfir stikla stóru yfir það sem að gerast á Keflavík. Og við hjá Isavia, við vinnum í samræmi við heimsmarkmiðin og ég ætla að segja ykkur stuttlega frá því sem snýr að orku og innviðum í átt okkar að sjálfbærri framtíð. Við erum að vinna að, kolefnisleysi á Keflavíkurflugvelli og við höfum unnið markvisst að því að minnka kolefnislosun okkar frá því árið 2015. Og
og í gegnum Airport Carbon Accreditation Program sem að Oslo líka að taka þátt í. Þetta kolefnisvottunarkerfi flugvalla sem ACE, alþjóðasamtök flugvalla, standa fyrir og kerfið hannað sérstaklega fyrir flugvelli og því sérsniðið að rekstri þeirra. Það þýðir að við höfum kortlagt kolefnisspor okkar og gripið til aðgerða til að minnka losun og sett markmið í þeim efnum. Við höfum náð þeim árangri að minnka okkar spor 34% frá árinu 2015 fyrir samstæðina, en betur má ef duga skal og við erum nú að vinna markmiðst með rekstraraðilum á Keflavíkurflugvelli til að minnka kolefnislosun í heild fyrir utan að vera að ljúka umhverfisvottun samkvæmt ISO 14001 staðlinum núna í október. Það var ákveðið að nýta tímann í COVID-ástandinu og ljúka þeirri vinnu. Fyrir 2 árum síðan þá skrifaði Sveinbjörn Indriðason forstjóri Isavia undir yfirlýsingu frá ACE Europe ásamt forstjórum fjölda annarra flugvalla í Evrópu að vinna markmið að kolefnisleysi fyrir Keflavíkurflugvöll með það markmið að eigin starfsemi flugvallarins væri orðið kolefnislaus árið 2050. Þetta það sem hann var að vísa í hann Olav, að þeir ætla að vera komin þangað 2030. Þetta sama prógram sem við í rauninni skrifum undir. Og hlutirnir gerast hratt hjá evrópskum flugvöllum og metnaður hefur aukist meðal þeirra margra. Flugvellir í Evrópu hafa almennt verið í fararbroddi í baráttunni gegn loftslagsbreytingum með minni útblæstri á hverju einasta ári undanfarinn áratug og hafa samstillt sig við Parísarsamkomulagið. Hinir flugvellir á Norðurlöndunum, eins og kom fram hjá honum Olav áðan, hafa spýtt í lófana og ætla að vera kolefnislausir árið 2030 og við erum nú þegar búin að færa okkur nær í tíma og lofast 2040, en við erum jafnframt þessar mundir að láta ljúka ítarlegri greiningu til að meta hvort við getum náð því árið 2030, eins og Norðurlöndin að gera. Og eins og kemur fram þetta kostar fjárfestingar og slíkt, en við erum núna í þessum tölu orðum í rauninni að meta það, hvað það þýðir. En til að setja málið í samhengi, þá eldsneytisnotkun sá þáttur sem hefur mest áhrif á kolefnissporið okkar og það bara sambærilegt og kom fram hjá Olav áðan. Og langstærsti hluti eldsneytisnotkunarinnar vegna þjónustu og viðhaldsbrautunum og við náttúrulega stöndum frammi fyrir því eins og Norðmennirnir að vera með snjómokstur og þessi tæki sem þar ræðir, þau samhengi sem við notum til þess að hreinsa brautir, það þessi tæki sem eru styðst komin í því að vera með umhverfisvænni lausnir. Og við erum náttúrulega háð þeim meira en aðrar þjóðir, alveg sem Norðmennir eru. Og við megum náttúrulega aldrei slaka á örygginu, svo við verðum að vanda okkur við útskiptingu á þessum tækjum. Og þau eru þau tæki sem koma seinast inn. En við höfum kolefnisjafnað þessa eldsneytisnotkun hjá okkur síðastliðin 3 ár, en munum ná árangri í minnkun kolefnisspors með endurnýjun, bíl- og tækjaflota, eins og það segir, og skynsamlegri nýtingu auðlinda og innleiðingu vistvænna orkugjafa. Og þar höfum við verið að bíða eftir tækninni og að hún verði til og verði ekki of dýr. Og nú erum við náttúrulega í auknum mæli að sjá fram á þessar tækniframfarir og að það sé að verða í þessum stóru og sérhæfðu tækjum. Við erum í gildandi aðgerðaáætlun, svona eins og Norðmennir og hún gerir ráð fyrir að við séum að kaupa rafmagns- og metanbíla þar sem slíkir valkostir eru þegar í boði, þegar endurnýjun á sér stað. Og við, eins og ég nefndi, að með samhenginn þá munum við velja vistvænustu lausnina sem uppfyllir þarfir okkar og ná því að skipta eins og við getum. Og við erum að skoða alveg mögulega breytingar á einhverjum tækjum og búnaði til þess að við getum notað aðra orkugjafa eins og metan eða rafmagnið. En við höfum líka verið svona að skoða aðeins íblöndun á lífdísel fyrir orkufrek tæki. En eins og ég segi, það alveg ljóst að út af samsetningu okkar kolefnisspors að verulega fjárfestingar verður að ræða fyrir félagið til að ná markmiðunum kolefnisleysi. En eins og það segir, við erum langt komin með að greina hversu hratt við getum farið í þær og við getum náttúrulega, og hvort við getum náð þeim árangri að endurnýja bíl- og tækjaflota og Keflavíkurflugvelli og innviði fyrir 2030 eins og nágrannaþjóðir okkar. Og leið erum við að móta sjálfbærnistefnu, markmið og aðgerðaáætlun fyrir okkar starfsemi í samræmi við það að ná því sama markmiði.
Við látum ekki degja siga og vinnum að því að finna lausnir sem draga okkur í rétta átt og við erum í auknum mæli að taka þátt í nýsköpunarverkefnum og síðasta ári meðal annars þá hófst einmitt prófun og íblöndun repjuolíu á tæki á Keflavíkurflugvelli í samvinnu við Samgöngustofu. Tilraunin að ganga vel og repjuolían hefur alveg gefið góð raun og við vonum svona til þess að geta aukið íblöndun og útvíkkað tilraunir á tækjum hjá okkur en við erum að gera þetta í svona litlu mæli eins og af því að við þurfum alltaf að vera innan öryggismarka. Og þá erum við einnig að taka þátt í samvinnuverkefni þar sem verið að skoða möguleika að nota vetti sem orkugjafa á varaaflsstöðvar hjá okkur sem í dag nota olíu sem orkugjafa. Þannig að við stefnum á að taka þátt í fleiri svona nýsköpunarverkefnum og erum mjög vakandi yfir því að fylgjast með slíku til þess að ná enn frekari árangri. Og við erum alveg sannfærð það með nýrri tækni og fjárfestingum, samnýtingu þekkingar því að aftur samstarf skiptir gríðarlegu máli í þessu samhengi en við höfum þá trú að við getum fundið bestu lausnir til að ná metnaðarfullum áföngum. Auk þess vinnum við að úrbótaverkefnum með hagaðilum á Keflavíkurflugvelli vegna losunar gróðurhúsalofttegunda hjá öðrum aðilum tengdum starfsemi Isavia. Þannig að við erum ekki eingöngu að horfa okkar eigin starfsemi heldur erum við líka að vinna náið með okkar samstarfsaðilum á Keflavíkurflugvelli. Þannig að við höfum meðal annars unnið að því markvisst í vetur að ná utan sameiginlegt kolefnisspor fyrir þá aðila sem með starfsemi utan flugstöðvarbyggingarinnar. Af því að með því að vinna saman og deila þekkingu þá náum við árangrinu. Varðandi innviði, við erum að byggja upp mikla innviði flugvallarins á sem sjálfbærastan hátt og til að skapa virði. Og það eru miklar framkvæmdir framundan hjá okkur á Keflavíkurflugvelli sem að verða góð innspýting í efnahagslífi hjá okkur og að verða fjölmörg ný störf til og ekki síst á Suðurnesjum við þessar framkvæmdir. Við munum hafa sjálfbærni að leiðarljósi í þessari uppbyggingu og þar sem við munum vinna með umhverfisvottunina BREM fyrir byggingar en hún vinnur einmitt í samræmi við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Það mikilvægt að auka endurnotkun og endurvinnslu innan þessa geira og auk þess að hanna byggingar með það í huga að þær verði sem hagkvæmastar í rekstri til framtíðar. Með því erum við að axla ábyrgð á umhverfisáhrifum okkar og lágmarka þau eins og hægt og stór hluti af því að vera með umhverfisvottun í framkvæmdum eru meðal annars sjálfbær innkaup þar sem verið að horfa til samfélags- og umhverfismála. Hringrásarhugsunin verður höfð í fyrirrúmi og hugsaði fyrir því að hægt verða að nota bráðabirgðabyggingar aftur og almennt nýta vel og endurvinna þar sem út af verður og hugsaði lítilbyggingar alla leið áður en lagt af stað. Við erum að horfa mjög mikið á það að nýta vel orku. Það mikið hugsað það sé gott að dvelja í byggingunum, það hugað að vinnuvernd, góðri nýtingu auðlinda og hugsað innviði fyrir framtíðar samgöngumátana. Þannig að það svona hluti af verkefninu og skópinu. Og það mikil áhersla lögð á að miðla upplýsingum, þekkingu og reynslu í gegnum allt verkefnið á mjög markvissan hátt. Isavia hefur lagt áherslu á breyttar vinnuaðferðir til að bæta umhverfið sem við búum í og þeirri stefnu verður haldið áfram til hagsbóta fyrir almenning og í samvinnu við alla okkar hagaðila. Þannig að við viljum leggja okkar á vogarskálina í samvinnu við Larsen-félagið. Ég svona stiklað þessu stóru og það eins og þið sjáu náttúrulega þegar fjallað um orkuna og þetta skóp sem flugvellir eru með þá náttúrulega þetta alveg það sama og Olav var að náttúrulega tala í fyrir hluta erindi síns að við erum með sko þetta okkar næsta umhverfi og þú veist að horfa náttúrulega fyrst á okkar starfsemi en leið erum við alltaf að vinna með okkar samstarfsaðilum á flugvellinum að nýjum lausnum. Þannig að þetta svona sama hugsunin hjá okkur. Þannig að eins og ég segi, ég hef stiklað hans á stóru, það á stóru heimili, ýmsu að hyggja. Sumar aðgerðir snúa beint eins og ég sagði okkar starfsemi, aðrir vinnast með samfélaginu á Keflavíkurflugvelli og enn aðrar aðgerðir vinnast með öllu samfélaginu á Suðurnesjum. Þannig að þetta snýst mikið samvinnu.
En með því að vinna saman og deila þekkingu þá náum við árangri á þessu sviði. Takk fyrir. Spurningar? Takk fyrir þetta, Hrönn. Við förum í spurningar þegar að bæði erindin sem eftir þeim lokið. Þannig að, já, kæra þakkir. Næst ætla ég að kynna hérna til leiks Þórður Þorsteinsson, rafmagnstæknifræðing hjá Verkís, en hann mun fjalla flugvelli sem fjölorkumiðstöð. Gjörðu svo vel, Þórður. Takk fyrir það og ég ætlum bara að þakka Olav og Hrönn bara fyrir flott erindi og gaman að sjá svona hvað allir eru á svipaðri línu. En já, ég heiti Þórður Þorsteinsson og rafmagnstæknifræðingur hjá Verkís og hluti af orkuskipti hóp þar. Og við höfum nú áður haldið svona sambærileg erindi svona á þessum slóðum, en þá var það erindi í yfirskriftina orkuskipti þáttur fluggerans og en það var sem 20. september 2018 og gaman að sjá svona hvað við vorum að pæla þá og hvað við pælum í dag. En þá voru svona kannski aðeins dýpra í tæki og raforkan þá að leiðarljósi. Vissulega margt sem hefur ræst af þessu, en við sjáum nú enn lengra fram í tíman og raforkan ekki einungis sá orkugjafi sem við höfum verið að skoða. En eins og ég segja orkuskipti, já, þetta mjög stórt hugtak og 15 mínútur alls ekki nógu tími til að ræða það. Þannig ég muni mitt stikla svolítið á stóru og fara svolítið svona sem snýr meira að orkugjafanum. En svona til að átta okkur að hugtakinu orkuskipti á flugvöllum, þá þurfum við fyrst að spyrja okkur, hvað flugvöllur? Jú, vissulega flugvöllur er eitthvað staðir sem að flugvélar eru að lenda og taka á loft, en þar eru líka með mikið af fólki, móttaka farþega, við erum með mörg tæki sem sinna þá flugvallarstarfsemi, þjónustu við vélar og svo framvegis. Þannig að þetta hellingur af tólum og tækjum sem eru þarna og ekki nóg með það að þetta séu tól og tæki, það eru líka að tala byggingar. Þannig að hvað eru þá að hugsa með orkuskipti á flugvöllum? Jú, eins og ég segi, þetta mikið af tólum og tækjum á svona flugvöllum og þarna erum við með tæki af öllum stærðum og öllum gerðum, allar með mismunandi orku þarfir og orku nýtni. Við erum líka með tæki sem eru, við skulum segja, þau eru öll nauðsynleg en misnauðsynleg og sum tæki sem sinna neyðarþjónustu, brunavörnum og svo framvegis og það þarf aldeilis að vera tæki sem eru með áreiðanlega orkugjafa. Þannig að þetta þarf að skoða vel þegar kemur að orkuskiptum að vera með áreiðanlega orkugjafa. Og eins og búið að koma fram í fyrir fyrirlesturum að tæknin jú, á leiðinni, hún ekki komin sérstaklega ekki stærri tækjum, en við munum ræða sérna eftir betur svona hvað við sjáum að sé að gerast. Nú eins og segi, orkuskipti á einmitt líka við byggingar og þá eru náttúrulega með það sama, það eru margar stærðir og gerðir af byggingum og sem þarf að skoða með tilliti til orku þarfa, hvaða varma eru að vinna með í þessum húsum, getum við endurnýtt og svo framvegis. Þannig að þetta eitthvað sem við erum að skoða líka. Við höfum sett þetta svona upp í svolítið svona 3 skref og ég reyndar munu koma aðeins betur inn á kannski í lok fyrirlestrar sem við erum búin að setja svona kannski einhver tímaskeið. En það fyrsta sem það að gera náttúrulega einmitt að draga úr losun koltvísýrings og sem að Isavia hefur verið að gera og að gera það vel. En það sýnst aðallega það einmitt að nýta betur þá orku sem til staðar, bæði þá náttúrulega sem snúa þá að tækjum annað og húsnæði. Skipuleggja ferðir betur innan sem utan vallar af því að jú, ef við skipuleggja ferðir betur og getum fækkað kílómetrum þá erum við vissulega að minnka útblástur og eins og auka nýtnina á varma orku. Annars skrefið snýst kannski meira það að skipta út orkugjöfum og þá kannski í þeim tækjum sem til þess búin núna, smærri tæki sem eru þá komin í raforkuna og metan og vetni og ekki vetni, kemur seinna því og einmitt þá nota þá íblöndunarefni til þess að nýta þann tækjakost sem til staðar. Og þriðja skrefið,
það myndi þá skipta þá út stærri vélum, stærri tækjum og nota þá aðra orkugjafa á flugvélar. Þetta ekki í nánari framtíðan eins og ég kem betur inn á því á eftir. En þá komum við því hvað eru líklegir orkugjafar inn á svona stór heimili, ef við kallum það þannig. Jú, vissulega erum við alltaf með raforkuna. Hún alltaf númer 1, 2, 3 okkur og við búum það vel hérna heima að við erum með hreina raforku og stöndum í framarlega í þessum málum. En við sjáum líka einmitt raforkuna ekki bara sem orkugjafa fyrir tæki og smærri tæki og stærri tæki og til þess að í byggingar. Heldur sjáum við líka raforkuna sem hluta af orku í framleiðslu á sem dæmi öðrum orkugjöfum eins og vetni. Vetni í svona grófum dráttum góður orkugjafi og til að búa til vetni þarftu í rauninni rafmagn og vatn svona í grófum dráttum og þá nýtist raforkan miklu betur í að búa til aðra orkugjafa. Airbus sem hefur eins og búið að koma fram að þeir eru búin að skrifa undir viljayfirlýsingu með það að þeir vilja fara svolítið í vetninu og reyna að þróa það áfram og nota það sem orkugjafa á vélarnar. En að sama skapa það líka að komið því við að þeir vilja líka nota annars konar rafeldsneyti sem dæmi. En það kemur þá að þriðja kosturinn sem hluti af þessu fjölorku miðstöð sem við ræðum En það að nota þá alla þessa þætti sem við erum búin að vera með í það að búa til rafeldsneyti. Af því að rafeldsneyti búið til með raforku, vetni og koltvísýring. Þannig að með að hafa þetta svona þá erum við með á tiltölulega litlu svæði með mjög orkumikið svæði. Eins og þeir kostir þess að hafa fjölbreytta orkugjafa, við getum nýtt núverandi vélar og tæki. Við erum að minnka kolumfótspor líka með það að hafa þetta innan sama svæðis, endilega ekki á flugvelli, kannski við flugvöll. Við erum að minnka þá vegalengdir sem snýr að því að flytja afurðir frá A til B til þess að búa til eitthvað annað. Og mikil hagkvæmni að hafa þetta alltaf á sama stað. Hvað þá fjölorkumiðstöð? Eins og ég segi, margir orkugjafar á sama svæði og að samnýta afurðir og orku. Af því að fleiri orkugjafar, fleiri möguleikar og upp á það að nýta þá núverandi innviði en frekar. Framtíðarhorfurnar, þar sem við erum að horfa við þessu, og ef við hugsum bara svona næstu 5 árin til að byrja með, að eins og ég sagði við skrifunum 3 hérna áðan, að þetta rauninni fyrsta skrefið. Við ætlum að nýta núverandi orku og varma betur. Og það náttúrulega hægt að gera það með að nýta varma kannski úr öðrum byggingum yfir í aðra sem að þurfa ekki með sama hitastig. Við getum notað mögulega inn á vélar og annað. Og þá raforkuna líka að vera þá með einhvers konar hússtjórnarkerfi þess til að draga úr orkunotkun. Einnig þurfum við að skipuleggja svæði í kringum flugvöll. Bæði náttúrulega varðandi mögulega náttúrulega orkukosti og líka innan svæðis og nota þá að byggja upp hleðsluaðstöðu fyrir tæki, fyrir þá líka almenningssamgöngunar og einmitt áfyllingarstöður ef þannig væri. Annað sem við þurfum að skoða líka eru þessar landtengingavéla. Í dag þetta mjög oft keyrt á rafstöðum eða þá að vélarnar séu bara undir eigin afli þegar eru við hliðið. Þannig að þetta eitthvað sem hægt að fara í og líka að þá nota batteri, powerbank í rauninni til þess að setja inn á vélarnar líka til að minnka þetta. Skoða möguleika að setja á öðrum tækjum sem eru til staðar sem dæmi, taxibots, en þeir vilja meina það að það hægt að spara alltaf 85% af eldsneytisnotkun sem notuð til að keyra frá flugstöðbyggingu að flugvelli með því að nota þessa taxibots. Og segja það að það líka hagræðing í að þeir koma vélunum fyrir á loft. En það þessi þáttur kannski meira sem meira nær svona útskipta áætlun tækja sem ég veit Isavia þú voru að tala með náðan. En það þarf að kortleggja öll tæki innan flugvallar og hvað hægt að gera. Við þurfum líka að kortleggja útblásturinn í og við flugvelli og með þessum kannski senustu 3 punktum það sem við þurfum kannski að fara í strax og skoða hvað við getum gert. Nú eftir 5 til 10 ár þá erum við að sjá það að samgöngur milli flugvalla og borga
ætti nú að geta verið einungis rafmagn eða vetni. Að notkun tækja, eins og ég var nefnilega á með taxibots, að hún sé hafin og annar tækja líka á svæðunum. Með því að vera búin að uppfæra tækjakostið og áttu nú kannski meira við smærri tæki, en að uppfæra það sem allavega í boði og nýta þá mögulega sem sagt aðra orkugjafa. Og eftir rúm 10 ár og lengra að þá væri komin jafnvel einhvers konar virk fjölorkumiðstöð sem myndi nýtast á einnig utan vallar, innan sem utan, og flugvélar væri þá komnar mögulega með vetni sem orkugjafa eða aðra önnur rafeldsneyti, og að vetni og raforka væri þá aðal orkugjafar innan flugvalla fyrir tæki og vélar. En auðvitað til þess að gangi einhverju leyti þarf að leggjast í mikla vinnu. Það er að skoða mikið, öll gögn frá þeim fyrirtækjum sem eru innan flugvallar og raunir fyrir utan. Og Isavia í lykilstöðu til að sýna gott fordæmi hvað varðar þessi mál og að gera. En þar eru einmitt IGS líka og aðrir aðilar innan flugvallar sem þarf að ræða við og vita svona þeirra framtíðarsýn og áætlanir. Og bara til að þið getur verið alveg brautryðjendur í þessum málum, þar sem að við erum með, myndi ég segja, þverskurinn af öllum þeim tækjakosti sem nánast á Íslandi í dag, fyrir utan kannski einhverjar stórar gröfur og þess háttar. Þannig að við getum nýtt orkugjafana í svo miklu meira og þessa vinnu sem við förum í, að hún nýtist á svo marga aðra staði. Eins og við sjáum erlend fyrirtæki verið að leggja mikinn tíma og fjármuni í að fara grænni leiðir, og ég held við ættum alveg að geta verið með þeim í því. Og kannski svona til að loka þessu þá getum við hugsað okkur alltaf ferðamannin sem við öll erum nú, og samviskubit ferðamannsins, ef við orðum svo, að allir orðnir svona meira meðvitaðir kolefnisfótspor sitt og hversu mikið margt mengar, að upplifun okkar, ef við hugsum þegar við erum að koma út úr vélinni, væri það ekki kannski aðeins skemmtilega að finna kannski votta af súrefni í staðinn fyrir votta endalausar díselfnikinn og þess háttar, og njóta þess og sjá hvað er verið að gera í kringum okkur, og sjá öll þessi fyrirtæki innan vallar sem utan að taka höndum saman í að gera einhverja betri grænni framtíð og að hlusta kannski á fótinn að fara loftin ekki vélarnir í kring. Þetta er æri verkefni, gott verkefni, og ég held að framtíðin sé bara nokkuð björt og græn. Takk fyrir mig. Takk kærlega fyrir, Þórður. En þá er komið að spurningum til Þórðar og Hrannar. Er einhver sem vill annarkvort skrifa spurningu inn á spjallið eða kveða sér hljóðs? Það er ein spurning hérna úr sal. Þessum þéttsetna sal hér í Borgartúni. Ég var spurning til Hrannar. Á hvaða tæki verið að nota repjólíuna og aðra orkugjafa? Það er spurning til Hrannar hjá Isavia það á hvaða tæki er verið að nota þá vistvæna eldsneyti sem að Isavia hefur aðgang að. Já. Tilraunin á því að nota repjuolíutæki, það er verið að nota það á gröfu sem við erum með á flugvöllum, sem nýtt þar. Það er tæki sem við fengum leyfi til þess að prófa. Það byrjum við. Það er komin hérna ein önnur spurning til Hrannar. Það er ein hérna áður fyrir Þórð. Mig langar að spyrja hvort þú sjáir fram á að vetnið og rafeldsneytið verði flutt inn eða framleitt innanlands, ef þú sér fram á að það verði, hvort það verði eða framleitt innanlands, það er spurningin. Og svo önnur spurning, ef þú sér fram á að það verði framleitt innanlands, hefur þú gert greiningu á því hversu mikla orku þarf til? Þetta er góð spurning. Við náttúrulega höfum verið að skoða þetta eins og við teljum það að við ættum alveg vel að geta að gert þetta heima.
og erum í rauninni að mörgu leyti betur í stakk búin en mörg önnur lönd þar sem við höfum nú okkar orku og máli kannski að nýta hana enn frekar. Við höfum ekki tekið saman en þá hversu orkufrekt ef við hugsum þetta í heild, allt frá því að vera með vetni yfir í rafeldsneyti. En til þess að það sé hægt að áætla það þurfum við náttúrulega meira að fara í þá greiningavinnu sem snýra að hvaða tæki eru að vinna með og út frá því að meta aflþörfina eða orkuþörfina fyrir sem sagt tæki og þá afköstin sem þessar vinnslu þyrftu að skila. Þannig að svarið hér heima og nei, það ekki komið ennþá en það verður vonandi á næstu árum sem við getum komið með flotta tölur í kringum þessi mál. Vona þetta svari öllu. Takk fyrir þetta. Þá spurning til Hrannar hérna. Varðandi uppbyggingu innviða í Keflavík markmið að uppbygging innviða á öðrum flugvöllum landsins haldist í hendur við þetta og styðji við sambærileg orkuskipti í innanlandsfluginu. Við vonum það. Við erum að vinna, við vinnum með innanlandsflugvöllunum, með Isavia innanlandsflugvöllum. Það eini munurinn að Keflavíkurflugvöllur rekinn af eigin tekjum, þannig að fjárfestingarnar sem við förum í, þær koma beint þaðan, en hins vegar eru innanlandsflugvöllurnir fjármagnaðir af ríkinu. Þannig að það sem við gerum að styðja innanlandsflugvöllina við að greina fjárfestingarþörfina og ríkið styður það svo. Já, takk fyrir það, Hrönn. Eru einhverjar fleiri spurningar eða einhver sem vill kveða sér hljóðs beint út og koma í mynd? Það ekki fleiri spurningar að svo stöddu. Við erum eiginlega nánast búin að taka klukkutíman í þetta. Þannig að þá ekkert annað að vanbúnaði en að taka lokin. En eins og komið hefur fram hérna og ég vil þakka bæði Hrönn og Þórði fyrir erindin sín hér, bæði snörp og skilmerkileg erindi þetta stóra mál. En eins og komið hefur fram þá eru mörg tækifæri á sviði orkuskipta og mikið af möguleikum í stöðunni. Það ber að geta þess að í aðdraganda nýjastaðinna alþingiskosninga voru frambjóðendur iðnir við það að koma mikilvægi orkuskipta á framfæri og við bindum hér í þessu húsi og einnig bara hjá þeim sem eru í orkuskipta umræðunni, Græna orkan og fleiri aðilar bindum mikla vonir við að samstarf atvinnulífs og stjórnvalda styrkist enn frekar á komandi kjörtímabili með þetta í huga. Nú, að lokum vil ég fyrir hönd Grænu Orkunnar og SAF þakka Isavia og Verkís fyrir samstarfið og við undirbúningin á þessu málþingi, stutta málþingi. Ég þakka þeim sem horfðu á útsendinguna og þeim sem hingað í salinn komu fyrir komuna og segi fundi slitið. Takk fyrir.